Di antara akhlak-akhlak Nabi, ata Rasulullah, akhlak neuh gét bukan sekedar dengan sahabat, bukan sekedar dengan umat, bukan sekedar dengan kawan. Tapi beliau akhlaknya bagus. Nabi gét akhlak troh ngon ureueng inong neuh gét akhlak. Sampoe-sampoe di antara kebijakan Nabi, gét akhlak Nabi neuh lam sejarah. Keubeutulan bak saboh uroe Nabi teungoh neuduek. Udeb na ureueng inong-ureueng inong Nabi ban-bandum jak duek sajan Nabi, jak tanyong saboh masalah. Udeb na ureueng inong-ureueng inong Nabi ban-bandum jak duek sajan Nabi, jak tanyong saboh masalah. Peue masalah? Rupanya inong Nabi peureulée geuteupeue toh di antara ureueng inong-ureueng inong Nabi nyang brat geusayang lé Nabi, nyang brat geucinta lé Nabi. Geutanyong teuk bak Nabi, "Ya Rasul, di antara kamoe-kamoe nyoe bandum nyang toh nyang brat droeneuh sayang? Di antara kamoe-kamoe nyoe bandum nyang toh nyang brat droeneuh cinta? Ci jelaskan ya Rasul, kamoe ingin kamoe teupeue ureueng inong toh nyang brat droeneuh cinta." Nabi bak watée nyan mi, Nabi bak watée nyan teungku héh teuseunyum. Hana geujaweueb kontan. Peue geujaweueb lé Nabi? "Pulanglah kalian semua. Woe gata-gata ureueng inong lôn mandum, nanti ada suatu saat, ada suatu waktu nanti saya akan menjawab pertanyaan-pertanyaan kalian." Geuyue woe lé Nabi ban-bandum maséng-maséng ureueng inong bak rumoh Nabi, eunteuk saboh watée pasti Nabi geujaweueb pertanyaan nyan. Keubeutulan lheueh keujadian nyan teungku, lheueh keujadian nyan mi, Nabi geubloe lah incien padub-padub neuk. Lheueh geubloe incien padub-padub neuk, keubeutulan Nabi troh giliran woe bak ureueng inong. Woe lah peurtama giliran bak Siti Aisyah. Ban troh bak Siti Aisyah, Nabi pun neujok sineuk-sineuk incien keu Siti Aisyah. Keubeutulan bak Habsah juga lagée nyan geujok sineuk-sineuk incien. Rupanya maséng-maséng inong Nabi nyan hana geuteupeue lé Aisyah, hana geuteupeue Nabi na geujok sineuk incien keu Habsah. Dan Habsah pun hana geuteupeue na geujok sineuk incien keu ureueng inong laén. Sehingga ka abéh geurata ban-bandum woe giliran geupeurata sineuk incien sineuk sapo mak. Kana inong Nabi geupreh-preh jawaban daripada Nabi, hana geujaweueb toh ureueng inong nyang paleng geusayang lé Nabi. Rupanya kali keudua, Nabi pun teungoh geuduek-duek, troh teuk ureueng inong Nabi lom. Udeb na ureueng inong Nabi meusapat-sapat ban-bandum jak duek lom sajan Nabi, jak tanyong peurtanyaan ateueh geujok lé inong geuh hana geujaweueb. Keubeutulan meunurot lam seujarah mak, kali keudua nyang teumanyong nyan keubeutulan Siti Aisyah. Man Siti Aisyah cukôp lagak ureueng inong. Sampai-sampai Nabi keu Aisyah, "Ya Humaira," neuhôi, "wahai keumerah-merahan." Peue geutanyong lé Siti Aisyah kali keudua, "Ya Rasul, kamoe ka treb ka kamoe preh-preh jawaban dari droeneuh. Gohlom teujaweueb peurtanyaan nyang kamoe tanyong baroe nyan, nyang toh di antara kamoe-kamoe nyoe nyang droeneuh cinta, ya Rasul?" Nabi bak watée nyan sambilan teuseunyum teukhém deungon deuh igoe nyang putéh nyang mulia neuh. Geujaweueb lé Nabi, "Nyang lôn sayang, nyang lôn cinta, nyan kheueh keu aneuk inong nyang lôn bri aneuk incien." Rupanya bak watée nyan, Siti Aisyah teurasa teuseunyum. Pakon teuseunyum? Kareuna meurasa bahwa gobnyan na geubri aneuk incien lé Nabi. Watée geukalon inong laén pih teurasa teuseunyum, kareuna maséng-maséng teurasa, "Nyang pasti Nabi keu lôn nyang brat geucinta. Nyang pasti Rasul keu lôn nyang brat geucinta, kareuna lôn na geubri aneuk incien." Siti Aisyah pih teurasa seunang kareuna meurasa dirinya na geujok aneuk incien lé Nabi. Ureueng inong laén pih teurasa seunang kareuna na geujok aneuk incien. Seuhingga banmandum ureueng inong Nabi mak woe u rumoh banmandum dalam keuadaan seunang geumbira, kareuna teurasa dalam até, "Nabi pasti keu lôn nyang brat geucinta kareuna lôn nyang jok aneuk incien." Nyan dum keubijakan Nabi. Hana langsong Rasul geujak jaweueb, "Nyang brat lôn cinta nyan kheueh Siti Aisyah." Pakon? Karena Siti Aisyah nyan keuh ureueng inong nyang muda. Siti Aisyah ureueng inong nyang cukup lagak. Pakon? Karena andai kata nyan geujaweueb lé Nabi, sunggoh inong-inong Nabi banmandum beungéh keu Siti Aisyah.